Բարեւ ձեզ, Տարբերակ 21 հարթակի «Խօսինք եւ լսենք» փոտքասթէն։ Մեր այսօրուայ հիւրն է բոլորիս ծանօթ մայսթրօ, մեր մայսթրոն, էստրադային երգերու մայսթրօ Սեդօ Պաղտասարեանը։ Երաժշտութիւնը միշտ եղած է, երաժշտութիւնը եւ երգը միշտ եղած են լեզուի եւ մշակոյթի հետ կապուելու ամենէն ուժեղ եւ դիւրին միջոցներէն մէկը։ Սփիւռքի մէջ ապրող շատ մը հայերու համար երգերն են այն առաջին տարածքը, ուր հայերէնը կը լսուի, կը զգացուի եւ կը յիշուի։ Սակայն հայկական երգերու բառերը սորվիլը, կարդալը երբեմն դժուար կրնայ ըլլալ։ Մանաւանդ երիտասարդ սերունդներուն համար, նաեւ անոնց, որոնք ընդհանրապէս արեւմտեան աշխարհի մէջ կ'ապրին, որոնք կը հասկնան լեզուն, բայց միշտ չէ, որ հայերէն կը կարդան կամ հայերէն մտիկ կ'ընեն։ Սեդոն վերջերս վերաթարմացուցած է այդ նախաձեռնութիւնը, սկսած է հայկական երգերու քարաօքէի շարք մը, ուր երգերու բառերը ներկայացուած են թէ հայերէն տառերով, թէ լատինատառ փոխանցումով։ Այս նախաձեռնութիւնը ոչ միայն երգելու հաճոյքը եւ մթնոլորտ կը ստեղծէ, այլ նաեւ կրնայ օգտակար ըլլալ Սփիւռքի մէջ հայերէն երգեր սորվելու եւ լեզուին հետ կապը վերագտնելու։ Այս զրոյցին ընթացքին պիտի խօսինք երաժշտութեան եւ լեզուի կապին, այն մասին, թէ ինչպէս երգելը կրնայ օգնել հայերէնի պահպանութեան եւ թէ ինչպէս պարզ գաղափար մը, քարաօքէն, կրնայ վերածուիլ մշակութային կարեւոր նախաձեռնութեան եւ լեզու սորվելու կարեւոր գործիքի։ Սեդօ, դուն քարաօքէի աշխարհի մէջ նոր չես։ Ընդհանրապէս երաժշտութեան աշխարհի մէջ նոր չես, բայց նոր նախաձեռնութիւն մըն ա ունիս, քիչ մը աս մթնոլորտի մէջ դիր մեզի։ Ուրեմն, գիտես, Վարուժ, նախ շնորհակալութիւն յայտնեմ քեզ այս հանդիպումին համար։ Քարաօքէին մէջ չմոռնանք, որ երկրորդ բաժին մը կար, վիտէոյի բաժինը, օտիօ եւ վիտէօ կը միացնէ որ իրարու քարաօքէն։ Օքէյ, օտիոն իմ գործս էր արդէն, բայց վիտէոն երբեք ինծի հետ կապ չունէր։ Ատի էր, որ քիչ մը ժամանակ տուի եւ ուզեցի ձեւերը գտնել։ Հիմա նախ ըսեմ, նախ ինչու ես քարաօքէ ըրի, ասի ինչ պէտք ունէի քարաօքէ ընելու։ Ուրեմն, երբ Գառնիկին հետ շրջապտոյտ մը ունէինք, Պրազիլ, Ուրուգուէյ, Արժանթին, հոն է որ նկատեցի, մանաւանդ Ուրուգուէյի մէջ, երիտասարդներ հաւաքուած են եւ ելոյթը կ'ընթանայ կոր, բայց մէկը հայերէն չի գիտեր, մէկը նոյնիսկ երգին բառերը չեն գիտեր, այսպէս միայն բռունցքնին կը շարժէին եւ կը հետեւէին երաժշտութեան։ Ատոր վրայ միտքէս իրիկունը քունս փախաւ, ըսի որ ասոնք, ասի, նոյնիսկ երգերուն հայերէն միայն չեն խօսիր, երգերն ալ չեն գիտեր, որտեւ հայերէն կարդալ չեն գիտեր, ասի, երգարան նոյնիսկ ըլլայ, իմաստ մը չունի իրենց համար։ Այնպէս որ այն օրը որոշեցի, որ պէտք է հայերէն քարաօքէ ըլլայ։ Կ'ընէին, չէ՞, հետեւելու երգին, երգելու։ Այո, այո, հիմա որոշ բառեր կայ, բայց մեծամասնութիւնը լուռ են, միայն ժպիտ մը կայ դէմքերնուն վրայ եւ գլուխնին կը շարժեն, բռունցքնին կը շարժեն։ Խանդավառութիւն կայ։ Այո, որոշեցի, որ քարաօքէ ընեմ։ Եւ երբ Լիբանան վերադարձանք, եւ ասիկա կ'ըլլայ որ հետաքրքրական բան մըն ալ կար հոս, Ուրուգուէյի մէջ որ գացինք, ելոյթը եղաւ եւ ելոյթին մուտքը տրամադրուեցաւ լիբանանահայութեան։ Աս նոյնիսկ ես բեմէն արտայայտուեցայ, շնորհակալութիւն յայտնեցի եւ ինչ զուգադիպութիւն է, ըսի, որ ես Լիբանանէն եկած եմ եւ կը նուագեմ ի շահ Լիբանանի համար, ուրախութիւնն էր ատ ալ ինծի համար։ Հիմա եկանք Լիբանան, վերադարձանք, խելքս միտքս հոն է, քարաօքէն է, ինչպէս պիտի ընեմ, ասիկա ինչպէս մէջտեղ պիտի բերեմ։ Եղանակ մը պատրաստեցի եւ սկսայ application-ը փնտռել, որ ինչպէս քարաօքէ կրնամ ընել։ Սկսայ փնտռտուք, գտայ մի քանի հատ եւ նոյնիսկ վճարումով էր, բայց ստիպուած էի առնելու, որ տեսնեմ ինչ կրնամ ընել։ Ելայ գնեցի application-ը եւ սկսայ փորձեր անել։ Քիչ մը շատ դժուար էր, տեսայ, որ մէջէն չեմ կրնար որ ելլել։ Հետեւցուցի, որ զատած application-ս քիչ մը դժուար հատ մըն էր։ Փնտռտուքներով հատ մը գտայ, որ կարծես աւելի դիւրին էր ինձ համար։ Որպեսզի մեր ունկնդիրներուն գործը դիւրացնենք, մեծամասնութիւնը գիտեն քարաօքէն ինչ է։ Եթէ մէկը որ մտիկ կ'ընէ քարաօքէն ինչ է չի գիտեր, պահ մը եթէ կ'ուզես քարաօքէի բնոյթին մասին խօսինք, ճիշդ ինչ է քարաօքէն։ Okay, քարաօքէն ուրեմն ընդհանրացած ձեւ մըն է, որ մարդիկ կը հաւաքուին, screen-ի վրայ կը դիտեն բառերը, երաժշտութիւնը, մտիկ կ'ընեն եւ կը հետեւին, որտեւ գիրերուն վրայ լոյս ալ այսպէս կը վառի եւ կը գիտնաս, որ ուր հասաւ, ուր, ինչպէս պէտք է երգես, կ'օգնէ քեզի քարաօքէն, որ կը հաւաքուին մարդիկ եւ կ'երգեն։ Եւ աշխարհի ամէն կողմ ընդհանրացած ժողովուրդը կ'երգէ, ժողովուրդը կ'երգէ եւ գրուած են բառերը, կը հետեւի։ Այո, այո։ Եւ շատ ընդհանրացած է, ամէն ազգերու մօտ կայ այս մէկը։ Նոյնիսկ երիտասարդները, կարծեմ, կը հաւաքուին, քարաօքէն այդտեղ կ'ընեն։ Այո, այո, այո։ Հիմա, օրինակ, հետաքրքրական բան մը, որ եղաւ ինձի հետ, Պոլիսէն հեռաձայնեց մէկը եւ ըսաւ. «Կ'ուզեմ հայկական քարաօքէները»։ Հիմա միշտ ես քարաօքէներուն մէջ նաեւ կան, թիւերով ըրած եմ, ան ալ ըսեմ, թիւ 1-էն թիւ 14 հասած եմ մինչեւ հիմա եւ հիմա 15-րդը կը պատրաստեմ։ Ուրեմն մէջը թեմա մը կ'ունենայ ամէն մէկ քարաօքէն։ Օրինակ, երբ որ յեղափոխական գրած եմ, յեղափոխական երգեր են։ Երեք հատ կայ, որ յեղափոխական երգեր են։ Օրինակ, մէկ հատ կայ Ատիս Հարմանտեան, միայն Ատիս Հարմանտեանի երգերը, կայ Փոլ Պաղտատլեանի, կայ։ Ուրեմն բոլոր ժանրերը կայ, յեղափոխական, ազգային յեղափոխական, էստրադային, Մէկ հատ մանկական, մէկ հատ կաղանդի, Աշուղական։ Աշուղական։ Հիմա Մանկական ալ կայ։ Պոլիսէն խօսողին ըսի, որ ասեն յեղափոխականներն ալ կ'ուզես, ըսի։ Ըսաւ, որ անոնք աւելի առաջ կ'ուզեմ։ Բրավո։ Հետաքրքրական էր։ Եւ ետքը շատ ուրախացաւ, երբ տեսաւ, որ հաւաքուած են միասին եւ կ'երգեն, ատիկա ինձի համար արդէն ամենամեծ գոհունակութիւն տուող բանն է։ Շարունակենք հիմա քարաօքէին գաղափարը, որ կար միտքս եւ պէտք է գործադրեմ։ Բայց առաջին անգամ երբ սկսար, միայն հայերէն կը գրէիր, չէ՞, կամ երկու լեզուով, լատինատառն ալ։ Ոչ, առաջին օրէն սկսայ, Առաջին օրէն որտեւ սկսար։ Նպատակս Ուրուգուէյն էր, Արժանթինն էր, Բրազիլն էր։ Հստակացնելու համար։ Այո։ Հիմա եկայ եւ յաջորդ application-ը որ առի, տեսայ, որ հասկնալի է, սկսայ ատոր վրայ աշխատիլ։ Հիմա բայց խնդիրը ո՞ւր է։ Ես եղանակը իմ գործս է արդէն, կայ վիդեոյի բաժինը, եւ այն ատեն հիմակուայ պէս ալ չէր, որ USB վրայ կը դնես, պէտք է DVD վրայ դնեմ եւ ցրուեմ ժողովուրդին։ Հիմա եկայ, որ DVD-ի աշխատանքը որ պէտք է ընեմ եւ վիդեոյի աշխատանքը, բնաւ գաղափար չունիմ։ Ուրեմն ստուդիօ Վաչէին ներկայացայ եւ ըսի. «Վաչէ, ըսի, բաներ մը կայ, եթէ կրնաս ինծի օգնել»։ Եւ ինծի երես նայեցաւ, խնդալու սկսաւ։ «Դուն, ըսաւ, ինծի պէտք չունիս»։ «Ինչպէ՞ս», ըսի, «պէտք չունիմ»։ «Google մտիր, գրէ», ըսաւ, «անգլերէն գիտես», ըսաւ, «ինչ որ ուզես, վստահ եմ, որ», ըսաւ, «ինձմէ լաւ պիտի բացատրեն, որովհետեւ ես ալ», ըսաւ, «փորձառութեամբ ըրած եմ, բայց հոն աւելի ճիշդ բացատրութիւնները կրնաս գտնել», ըսաւ։ Okay, ըսի, եկայ եւ սկսայ ըսածին պէս Google-ով փնտռել եւ իրաւունք տուի իրեն։ Ամէն ինչ սկսաւ ինծի բացատրել Google-ը եւ գործս դիւրացուց։ Եւ այսպէսով սկսայ աշխատանքը, առաջին օրինակին վրայ կ'աշխատիմ կոր, այնքան ուրախ եմ, որ բան մը մէջտեղ կը բերեմ կոր, եւ գիտես, աշխարհի վրայ ամենէ մեծ հաճոյք պատճառող բանն է, որ քեզի կ'ուրախացնէ, ըրած գործը պիտի մնայ եւ պիտի շարունակուի։ Ատիկա Եւ պիտի դառնայ օգտակար, պիտի տարածուի։ Որչափ մեծ հաճոյք է։ Եւ այսպէսով մէջս մտաւ քարաօքէի արտադրութիւնը, ասեմ ձեւով մը։ Առաջին թիւը ի՞նչ էր։ Առաջին թիւը, օրինակ, շատ շուարած էի, որ ինչ երգեր պէտք է դնեմ, այնպէս որ որոշեցի ամէն երգիչները երգեր ընտրել եւ քանի մը հատ ալ ազգային հայրենասիրական երգեր դնել, այնպէս որ 15 երգով մէջտեղ բերի թիւ 1 քարաօքէն։ Եւ ո՞ւր փորձեցիր առաջին անգամ։ Անշուշտ առաջին անգամ կը փորձեմ, որ ես իմ տունս միասին հաւաքուած ենք, ամէն մարդ ուրախ է, լաւ բան մը եղած է, եւ ետքը սկսանք մարդոց բաժնել, եւ տակաւին, գիտես, առաջին փորձառութիւնս էր, ասենք, գին պիտի որոշեմ, խնդալիք է, ասինքն, գումարը, որ կ'ըսեմ, ահագին աշխատանք է, եւ մէկ DVD-ին, օրինակ, 15 դոլար որոշած էի, մէջը 15 երգ կայ, այսինքն մէկ երգը 1 դոլարով մէջտեղ կու գայ կոր։ Ինչ որ եթէ գաղափար մը տալու համար, եթէ ստուդիոյի մէջ մէկը գայ ինծի ըսէ, որ միայն playback-ը կ'ուզեմ, երգի մը playback մը գոնէ 50 դոլար է։ Այնպէս որ սկսաւ տարածուիլ։ Տարածուիլ եւ ամենէ մեծ ներդրումը, որ ինծի եղաւ, երբ որ Ամերիկա գացի, չի գացած խօսեցայ երիտասարդական միութեան վարչութեան հետ, որ ըսի պատրաստեմ մէկ հատ յեղափոխական եւ բերեմ ձեզի առաջին օրինակ մը, եւ դուք ստանձնեցէք։ Այնպէս ալ եղաւ, տարի օրինակը եւ իրենք ստանձնեցին, ինծի գումար մը վճարեցին եւ իրենք վաճառեցին, տպագրութիւնը ըրին։ Հիմա գործը ընթացքի մտաւ եւ սկսայ ետեւ ետեւի, թիւ 1, թիւ 2, թիւ 3, ընտրել երգեր, ընտրել։ Եւ ընդհանրապէս սկսար ապսպրանքներ ստանալ, սկսար ապսպրանքներ ստանալ։ Ապսպրանք կ'ըլլար, բայց օրինակ երբեմն մէկ երգի համար չէի կրնար ընթացք տալ, որտեւ ահագին գործ է պիտի նստիս եւ մէկ հատ երգ մը պիտի ընես, քարաօքէ պիտի տաս։ Բայց օրինակ պատահեցաւ, որ ես ինծի մտածեցի, որ սկաուտները չունին այսպիսի բան մը։ Եւ իրենց ալ կարեւոր է, կը հաւաքուին, կ'երգեն եւ այլն։ Իրենց երգերը, այո, սկաուտական երգերը։ Հիմա առաջին երգը «Ով հայ արին» ըրի օրինակ մը եւ ներկայացուցի շրջանայինին, որ եթէ այսպիսի բան մը կ'ուզէք ընել, ես պատրաստ եմ։ Բայց գիտես ինչ հարց ելաւ։ Հիմա օրինակի համար մայր նոթերը բերին ինծի, որ ասոնք են։ Կը նայիմ, որ նոթերը ուրիշ բան են, երգուածները ուրիշ բան են։ Հիմա ասիկա իրական հարց տեսայ, որ հարց պիտի ստեղծէ, որտեւ եթէ նոթագրուածը չի ներկայացնես եւ երգուածը ներկայացնես, տեղ մը սխալ մը կայ, այսինքն պատասխանատուութիւն մը կայ մէջը, որ կ'ըլլայ մը ես սխալ ձեւով, եթէ մարդիկ սորված են, այդ ձեւով քարաօքէն ներկայացնեմ։ Անոր համար իրականութեան մէջ չուզեցի պատասխանատուն չուզեցի պատասխանատուն առնել եւ անանկ մնաց։ Եթէ իմ կարծիքս պիտի տամ, ես կ'ըսէի երգուած ձեւը պէտք է շարունակէիր, որովհետեւ ատ է որ կը մնայ։ Ճիշդ, բայց ինչպէս փոխանցուեր է ժողովուրդին եւ ինչպէս փոխուեր է, հետաքրքրական է, մարդիկ ինչու փոխած են, ինչպէս փոխած են։ Լեզուն ալ նոյնն է։ Հիմա ասենք ձեւով մը կ'արտայայտուիս, 20-30 տարի յետոյ նոյն արտայայտութիւնը ուրիշ ձեւով կ'արտայայտուիս, հիմնականը ճիշդ տեղ մը կայ, որ կը մոռցուի։ Հաւանաբար նոյնը պատահած է։ Այո, այո, այո։ Մանաւանդ պզտիկները կ'երգեն, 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 ուրիշ հարց չէ, սերունդէ սերունդ եղանակը փոխուեր է։ Ո՞ր գաղութները զգացիր, որ քարաօքէ կ'ուզեն որ ունենալ եւ Հիմա գրեթէ բոլորն ալ, այսինքն, բոլորին համար հաճելի է, մինչեւ ատեն մը բաւական կեցուցի, սկսան մարդիկ, ուր մնաց քարաօքէներ, ամէն կողմէ։ Ուրուգուայ ղրկեցիր կարեւորը։ Հիմա վստահ որ հասաւ իրենց, վստահ եմ հասաւ իրենց։ Եւ ասանկ, ասին բան մըն է, որ միտքէս չէր անցած եւ հանկարծ հոն պատճառ եղան, որ այդ մասին մտածեմ եւ ընթացք առաւ եւ շարունակուեցաւ գործը։ Ի՞նչ էր, արձագանգները ի՞նչ էին, մարդիկ։ Արձագանգները մանաւանդ երբ ինձ վիդեօ մը կը հասնէր, որ հաւաքուած են տունի մէջ, ակումբի մէջ, կ'երգեն, ատիկա ինձ համար արդէն փաստ մըն էր, որ շատ-շատ լաւ ընթացքի մէջ է եւ որոշեցի շարունակել։ Հա, մինչ այդ ըսեմ, որ բաւական ատեն մը կեցուցած էի, այսինքն ձեւով մը, մանաւանդ որ գիտես միշտ քոփի կ'ընեն, քոփի կ'ընեն, ատիկա ալ, ասանկ քիչ մը խրտչեցուց ինձ, ասանկ մարդիկ արդէն մեծ գումար մը չէ եղածը եւ կան, որ առին սկսան իրենք տպել եւ ծախել, երբ որ DVD-ով էր։ Ատիկա քիչ մը նեղացուց ինձ։ Copyright-ը չհարգել։ Չհարգել, հա։ Բայց հիմա այս Կաղանդի շրջանին բաւական ուզողներ եղան եւ լման 14 հատ որ ըրած եմ, լման կ'ուզեն, որ Ամերիկայէն, Ամերիկայէն, քանի մը հոգիներ ուզեցին։ Եւ երբ որ տեսայ նորոգեր են application-ը, որ ատոր հետ քարաօքէն կը պատրաստես, նորոգած են եւ շատ հաճելի եղած է։ Եւ դիւրին թերեւս։ Դիւրինը չէ, գրեթէ նոյնն է, բայց ձեւը փոխած են, շատ աւելի գեղեցիկ եղած է։ Ատիկա ետ մէջս արթնցուց, որ ետ շարունակեմ, եւ շատեր ինձ ըսին, որ Ադիսը ըրիր, Փոլը ըրիր, Սեմ Հարութ Փամպուքճեան ըրիր, ինչու Մանուէլին չես ըներ։ Այնպէս որ հիմա վերջինը որ կ'ընեմ, թիւ 15-ը որ կ'ընեմ, որ Մանուէլ է, բայց հետը միացուցի նաեւ Վաչէն, որտեւ այդքան շատ երգ չկրցայ գտնել իրականութեան մէջ, 15 երգ, որ բոլորն ալ շատ յաջողած են, 10 երգ ընտրեցի, հինգ երգ ալ Վաչէ Մկրտչեանէն ընտրեցի, որով իրար հետ ասանկ մօտ են քիչ մը։ Հիմա Սեդօ, հոս մենք Արեւելքի մէջ, դեռ Միջին Արեւելքի մէջ մանաւանդ, դեռ վերապահութիւններ ունինք կամ ունէինք կարգ մը երգիչներու։ Հիմա դուն անունները որ շարեցիր, սերութիւն քեզի համար վերապահութիւններ չկան։ Չեմ ըսեր որ ճիշդ են վերապահութիւնները, օրինակ ըսիր Փոլ, շրջան մը հոս Փոլ չէր անցներ։ կամ ընդհանրապէս չէր քաջալերուեր, բայց ժողովուրդը մտիկ կ'ընէր։ Հիմա հոս Փոլի օրինակը կամ փոխեմ հարցումս, քեզի համար մտիկ ընել եւ տարածուիլն է հայ երգին, աս է հիմնականը։ Վարուժ, շատ հետաքրքրական է աս հարցումը, որտեւ իսկապէս որ քանի որ Փոլը ըսիր, եկուր Փոլին վրայ տամ ես մի քանի օրինակներ։ Առաջին օրինակը, դուն ալ գիտես, Վանայ Ձայն եղած ես, երբ որ Վանայ Ձայնէն չէր անցներ Փոլը, ըսել է որ վերապահութիւն մը կար իր ոճին, այսինքն անշուշտ իր անձին համար բան մը չի կայ։ Այդ ոճի մօտեցումը կար եւ արգիլուած էր, Վանայ Ձայնին չէինք լսեր Փոլին երգերը, ըսել է որ հայկական մօտեցում մը կայ, որ իր ոճին համար։ Եւ ես երբ որ քարաօքէները կ'ընեմ կոր, աս իմ նպատակս հայերէն երգն է, եւ հայերէն քիչ մը հայկական ոճով, ոչ էստրադային, աշուղական, շատ լաւ, բայց քիչ մը որ մէկու մը վրայ վերապահութիւն մը կայ այսպէս եւ իր ոճը շատ ընդունելի չէր այդ օրերուն, սկսայ, այսինքն նկատի չառի ես իրականութեան մէջ, որ Փոլին համար քարաօքէ մը պատրաստեմ։ Բայց օրէ օր երեւոյթը սկսաւ փոխուիլ։ Տեղ մը այլեւս սկսանք ըսել, որ միջոցը կ'արդարացնէ նպատակը, եւ ըսի, որ օքէյ, եթէ այդպէս է, այսինքն օրինակ ալ տամ, ինչպէս որ ըսինք, Վանայ Ձայնը չէր անցներ Փոլը, բայց տեղ մը եկաւ, ստիպուեցաւ, որ դնէ Փոլին երգերէն, հոգ չէ թէ ընտրուած, որովհետեւ տեսաւ, որ ունկնդիրներ կրնայ կորսնցնել ատոր հետեւանքով։ Սկսան միւս կայանները մտիկ ընել, որովհետեւ միւս կայանի մէջ օրը 50 հատ Փոլին երգերէն կը լսես, բայց Վանայ Ձայնին չի կայ։ Ուրիշ օրինակ մը տամ, Օստրալիայի մէջ անգամ մը հարցում մը հարցուցի համազգայնականի մը, ըսի որ, եւ վարչական համազգայնական էր, այսինքն, ըսի որ դուք, ըսի, ինչպէս Փոլը կը բերէք եւ Լիբանան Համազգայինը, այսինքն մինչեւ վերապահութիւն։ Վերապահութիւն ունի Փոլին հանդէպ, իր ոճին համար անշուշտ, ոչ թէ անձին համար։ Նայ, ըսաւ, հարցը հետեւեալն է։ Ձեր քովը դիւրին է մարդիկ քով քովի բերել, որով իրար մօտ են, նոյն շրջաններու մէջ կ'ապրին։ Մեր քովը քիչ մը հեռաւորութիւններ կան, եւ այդ հեռաւորութիւնները կը ստիպեն մեզի աւելորդ ջանքեր ընել, որ մարդիկ քով քովի բերենք։ Երբ որ մենք քարտին վրայ Փոլին անունը կը դնենք, շատ արագ կը ծախուին տոմսերը եւ շատ դիւրին։ Անմիջապէս կու գան մարդիկ, գոնէ հայերէն մտիկ կ'ընեն։ Հիմա գիտես, Վարուժ, աս գաղութներուն մէջը, երբ որ շատ գտնուած եմ եւ ընդհանրապէս ակումբները կ'ըլլանք, որովհետեւ մանաւանդ Քարնեգին հետը յեղափոխական երգի կ'երթաս կոր, շատ-շատ նկատած եմ, որ իրական դժուարացած է հայերէն խօսելու աշխատանքը։ Քով քովի, նոյնիսկ իմ հետս, օրինակ, կը խօսին կոր, ըսենք թէ Ֆրանսա եմ, ֆրանսերէն, իրարու հետ պիտի խօսին նէ, նու իմ ներկայութեամբս եւ թերեւս ինծի հետ կապ ունեցող նիւթի մը, հայերէն կը սկսին եւ ֆրանսերէնի կը դառնան։ Նոյնն ալ եղաւ անգլերէն Ամերիկայի մէջ, Քանադայի մէջ։ Տեղ մը կը հասնինք կոր, որ իսկապէս կ'ըսենք կոր միայն հայերէն թող մտիկ ընեն, ինչ կ'ուզեն մտիկ թող ընեն։ Գոնէ լեզուն թող դառնայ։ Եւ աս պարագային, հետո ես ալ աւելցնեմ, եթէ Փոլ մտիկ կ'ընեն, բայց քարաօքէին վերադառնալով, երբ քարաօքէն վերջաւորութեան բառերը որ կ'ելլէ կոր Փոլին բերնէն, հայերէն է։ Այո, այո։ Եւ քարաօքէն տակը որ դու հայերէնով եւ լատինատառ կը գրուի կոր, հոն այդ Փոլը սիրողը հայերէն պիտի կարդայ։ Ճիշդ, ճիշդ, այսինքն, եւ ատի գոնէ հոս ուրեմն, այսինքն Փոլ մտիկ ընելով որոշ անուղղակիօրէն հայախօսութեան կը նպաստէ կոր, հայերէն կը սորվեցնէ կոր ձեւով մը։ Այն ատեն վնաս չունի, նպատակը կ'արդարացնէ միջոցները, վնաս չունի։ Հիմա ուրիշ հետաքրքրական բան մը ըսեմ նաեւ, որ աս ոճին հետ կապ ունի։ Անգամ մը Փարիզ Ռադիօ Այբը հարցազրոյց պիտի ընէ, եւ այդ օրուան հիւրերն էր իրեն, ես եւ Կարօ Կապուտակեանը, Պապին Պօղոսեանը, Թաթան։ Հիմա Պապին Պօղոսեանը հետաքրքրական բան է, կլոր սեղան։ Պապին Պօղոսեանը, բայց լուր չունէր, որ Թաթան ներկայ պիտի ըլլայ։ Որովհետեւ Պապինը դասական որոշ չափով, Թաթան, աւելի երիտասարդներու քիչ մը, քիչ մը չէ, բաւական ռապիս, Կարոն արտասահմանին ըսելով, արտասահմանեան ռապիս, հետաքրքրական է։ Այո, հիմա երբ որ սկսանք հաւաքուիլ ռադիոկայան, Պապին Պօղոսեանը, երբ որ տեսաւ թաթան կայ, ասի՝ «Հոս ի՞նչ գործ ունի», ըսաւ, ցած ձայնով ասանկ, դեռ կու գայ որ օթոյէն իջած է։ Ըսի որ կարծեմ, ըսի, բոլորս միասին կլոր սեղանով պիտի նստինք եւ հարցազրույց ընենք։ Չի կարելի, ըսաւ, ես, հաւատացէք, ձգեց գնաց։ Ես չեմ ընդունիր, ըսաւ, հայ երգի մասին խօսիլ իր ներկայութեամբ։ Ինքը ի՞նչ գործ ունի, ըսաւ, հայ երգին հետը։ Եւ ձգեց գնաց։ Բայց նայեցէք հիմա միւս կողմը։ Պարահանդէսը որ եղաւ, ես եւ Կարոն եւ Պապին Պօղոսեան ենք։ Այսինքն թաթան այդ պարահանդէսին հետ գործ չունէր, ուրիշ բանի մը համար եկած էր։ Հիմա սկիզբը մենք ելանք եւ մեր բաժինը ըրինք։ Մարդիկ աղուոր մը պարեցին, ցատկեցին։ Ետեւէն Պապին Պօղոսեան ելաւ։ Կը փորձէ որ ժողովուրդին պարեցնել, բայց մարդիկ շատ չեն պարեր որ, ասենք, ինքն ալ քիչ մը լուրջ երգեր կ'երգէ որ աշուղական, այսպէս, այնպէս, բայց ելան իրենք դադար առին, նորէն մենք ելանք, նորէն մարդիկ սկսան պարելու, ասենք, երկրորդ բաժիննիս ըրինք եւ այդպէս համաձայնուած էր, հիմա ետ Պապին Պօղոսեան ելաւ։ Հիմա այս անգամ հանկարծ ես զարմացայ, որ ինչ կ'ընէ որ Պապինը։ Երգը սկսաւ «Շարժիր, շարժիր թաշկինակով», որ քիչ մը շարժեցնէ։ Ասին երգը, ասին թերեւս թրքերէն է, թերեւս կամ այդ ոճն է, որտեւ թրքերէնով ալ կայ նոյն երգը։ Եւ մարդիկ, հա, հաւաքուեցան, բեմ ելան պարելու։ Հիմա հոս ահաւասիկ նորէն փաստ մը կու տանք որ երգին ոճը տեղ մը կ'արդարացնէ որ նաեւ, ասին խեղճ մարդ ինչ թող ընէր, նորէն ելեր լուրջ երգեր երգեր, որակաւոր երգեր, նորէն մարդիկ պիտի չպարեն։ Ատոր համար ես միշտ կ'ըսեմ, սիրելի երգիչներ, պարահանդէսին ինչ կ'ուզէք նէ ըրէք, բայց բեմ ելլէք նէ երգահանդէս մը տալու, հոն է որ այլեւս սրբութիւնը պահեցէք։ Այսինքն նորէն կը փաստենք որ բոլորն ալ հիմա, բան մը քեզմէ ալ լսելով, կամ ընդհանրապէս կարծես տեղ մը հասած ենք, որ Սփիւռքի պարագային, անշուշտ, եթէ կ'ուզենք որ հայ երգ լսել, լսել տալ, հայերէն խօսիլ վարժեցնել, պիտի չնայենք կարծես, կարեւորը հայերէն արտայայտութիւնն է, հայերէն երգելն է։ Ըստ երեւոյթին շատ պիտի չնայենք, թէ ինչ երաժշտութիւն է, թէ ինչ ժանր է, հոն հասած ենք, դժբախտաբար հասած ենք, որ կարեւորը հայերէն լսելն է, հայերէն խօսիլն է, որտեւ հայախօսութիւն արեւմուտքի մէջ չերթալով, հայերէն երգը, աս պարագային քարաօքէին վերադառնալով, այդ քարաօքէները, նոյնիսկ եթէ փոլ է, պիտի նպաստէ որ, կամ թաթա է, պիտի նպաստէ որ այդ մտիկ ընողը հայերէն սորվի, չէ՞։ Այո, այո, իր նպաստը կը բերէ կոր, ձեւով մը որ ստիպուիս հայերէն երգես, հայերէն լեզուով, գոնէ, գոնէ։ Աս պարագային քիչ մը հաճոյքի ձեւով։ Այո, այո, այո։ Իսկ հիմա վերջին գործդ ի՞նչ է, Սեդո։ Վերջինը, ուրեմն, Մանուէլ Մենենգիչեանին երգերն է, եւ Վաչէին երգերն են, ընտրեցի։ Ի՞նչ փոխուած է, հա, փոխուած է, այո, ձեւը փոխուած է, քիչ մը աւելի գոյները, բաները, ձեւը աւելի վառվռուն եղած են, ձեւը ատ է որ փոփոխութիւն կայ մէջը։ Նորէն երկու լեզուով կ'ընեմ որ, թէ հայերէն, թէ լատինական տառով, որ կարծեմ որ ատ ալ կարեւոր է։ Սկիզբը ասինքն ըսի արդեօք միայն հայերէն մը ընեմ, վերջը տեսայ որ չէ, ատ ալ կարեւոր է, որտեւ նորէն նպատակին պիտի չի ծառայէ, եթէ մէկը հայերէն կարդալ չի գիտեր, օգուտ մը պիտի չունենայ ատոր համար քարաօքէն։ Եւ ես ուրիշ բան մըն ալ ըսեմ, հիմա արաբական ընկերութիւններ կայ, որ մնայուն քարաօքէ կ'ընեն։ Իսկ հայերէնի պարագային, կը կարծեմ որ միակս եմ որ armeniankaraoke.com անունով կը պահեմ կոր եւ կը շարունակեմ կոր, որտեւ կան երբեմն անձեր ըրած են աջէն ձախէն, բայց այսպիսի մնայուն կերպով մէկ անուան տակ ընող մը մինչեւ հիմա չի կայ։ Եւ ատոր ալ պատճառը թերեւս կրնամ տալ ձեւով մը, որտեւ ինքը շատ հասութաբեր բան մը չէ, մանաւանդ որ եթէ պատրաստողը ինքը չընէ երաժշտութեան արտադրութիւնը, ատիկա մեծ կապ ունի։ Այսինքն ես, երբ որ իմ վրաս ծախսի չի նայեր որ եղանակը ընելը, որտեւ ես կ'ընեմ որ օդիոն պատրաստելը, ատիկա ինձի մեծ առաւելութիւն կու տայ որ, կը մնայ որ բառերը, ըսեմ նաեւ որ բառերը ինձի կ'օգնեն որ Շաքէն, ինքն է որ կը տպագրէ եւ ինծի կը յանձնէ, եւ անշուշտ ես ընեմ նէ շատ ժամանակ պիտի առնէ եւ ուղղագրական սխալներ շատ պիտի ելլէ։ Պիլսէի քերականութեան եւ ուղղագրական սխալներու յստակ հոգատարութիւն կայ։ Այսինքն, հիմա խօսեցանք ուղղագրութեան մասին, ուրեմն նոյնիսկ կը նպաստէ ուղղագրութեան քարաօքէն։ Հապա, քանի կը տեսնես որ բառը ինչպէս գրուած է, ատ ալ, երբ որ միշտ աչքիդ առջեւն է, կը կարծեմ որ կը թափանցէ ներսդ եւ ուղղագրութիւնն ալ կը սորվիս ձեւով մը։ Լաւ, միայն դեռ DVD է կամ օնլայն ձեւեր ալ սկսար գտնել։ Չէ, հիմա օնլայն է, ալ DVD չի մնաց արդէն։ Այս բաժինը Սերուժը դասաւորած է, ինքն է որ կը տեղադրէ օնլայն եւ մարդիկ կրնան օնլայն գնել քարաօքէի թիւերը։ Այսինքն նորէն վաճառքի դրուած է, բայց Այո, այո, այո։ Լաւ, փորձեցիր, ուրտեղերէն download կ'ըլլայ կոր կամ դեռ նոր է։ Չէ, փորձած եմ, արդէն սկսած է, ատիկա շատոնց սկսած են, Ամերիկա մանաւանդ, ամենէ շատ հոն է։ Ամերիկա, որ ըսենք Միացյալ Նահանգները, Միացյալ Նահանգները, ամենէ շատ հոնկէ է որ download կ'ըլլայ։ Կը գնեն եւ download կ'ընեն։ Իսկ հարաւային կամ Քանադա կամ Ֆրանսա։ Քանադա ալ, Քանադա ալ։ Ֆրանսա, հիմա նայ, ատեն մը որ կ'ըսէի DVD-ներով էր, արդէն բաւական պատրաստեցի եւ ամէն անգամ որ տեղ մը կը ճամբորդէի, կը տանէի հետս, տեղուն վրայ կը ծախուէր, մաս մը կը դնէի, ակումբը կը ձգէի, երբ որ իրենք կը ծախէին, ինծի կ'ուղարկէին։ Այսպէս, բայց հիմա աշխատանքը շատ դիւրացաւ, Լաւ, ամէն օնլայն է։ Կը կարծես որ եթէ, չեմ ըսեր փոխէ ոչ ժանրը, ոչ երգիչները, այդ մասին չէ, կը կարծես որ եթէ երգերու ընտրութեան հայերէն գիտցող եւ մանկավարժներ միանան, թերեւս քեզի ըսեն որ աս երգերը ընտրես աւելի դիւրին կրնան հայերէն սորվիլ, նման մտածումներ կա՞ն։ Հիմա, օրինակ, ես փորձ մը որ ըրած էի պզտիկներու երգերը, Նայիրան ինքը կ'երգէր մէկ անգամ երգը եւ յետոյ կ'ըսէ, ես երգեցի, հիմա ձեր կարգն է, դուք պիտի երգէք, այս անգամ նորէն երաժշտութիւնը կը տրուի առանց երգի, որ պզտիկներ իրենք երգեն։ Բայց նախ կը լսեն։ Այո, նախ կը լսեն երգուածը, պզտիկներու պարագային պէտք էր այդպէս ընէի, որ եւ նոյնիսկ մայրեր կան, որ չէին գիտեր պզտիկներու այդ երգերը, որ պէտք է փոխանցուի, ըսեմ, աւելի ճիշդը, ձկնիկին երգը եղեր, ասանկ գիտես, շատ երգեր կան, մանկական, Արա Քէքէճեանին երգերը, այո, այո, 15 հատ զատած եմ անանկ մանկական երգեր եւ նոյնիսկ մէկ հատ մը ըրի, որ Կաղանդի երգերը, հոգ չէ թէ միայն Կաղանդին պիտի գործածուի, բայց նորէն մարդիկ ընդառաջեցին եւ ուրախացան, որ Կաղանդի գիշեր DVD-ն դրին եւ երգեցին Կաղանդի երգեր, կամ Կաղանդ պապան եկաւ նէ, դրին DVD-ն եւ միասին երգեցին։ Իսկապէս կը գնահատեմ աս աշխատանքդ, Սեդօ, եւ յուսամ նաեւ ձեւեր կը գտնաս աւելի տարածելու, որովհետեւ որքան տարածուի, ատքան կը նպաստէ հայ երգի տարածման, հայ երգ պիտի ըսենք, վնաս չունի, հայ երաժշտութեան տարածման եւ հայ բառերու տարածման, ինչ որ եւ այս օրերուն մենք շատ պէտք ունենք ատոր։ Քեզի յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Եւ ես, ինչպէս որ անցեալ օր, օրինակ, այդ քարտերու պարագան տեսայ, որ նաեւ պիտի Շարադին, Շարադին, այո, նորէն հոս մեր անցեալ Ես նորէն ուրախացայ, որ ձեւ միջոց մը գտած են, որ մարդիկ հայերէն խօսին եւ արտայայտուին, հայերէնով խաղան, հայերէնով երգեն, հոն ասած ենք, որ այդ մթնոլորտները ստեղծուի, դիւրին մթնոլորտներ են, երբ գիտես ուրախութեամբ կ'ըլլայ, աւելի դիւրին կը սորվի։ Դասարանը բնականաբար պիտի ստիպես, որ դասը սորվի։ Բայց ասանկ երգելով կը սորվի, խաղալով կը սորվի։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի, Սեդօ։ Շնորհակալ եմ, Վարուժ, յաջողութիւն քեզի ալ, գործերուդ ալ, դարձեալ կը տեսնուինք։